Nai tongnai lukurok, heno hai nongno lamsogo The Voice of Tipra channel o. Mo tini chwng belai kheno sep kaham mankha, khoroksa chini Tipra ha dophani, chini khoroksa Tiprajwk bukhuk okra, khoroksa senior most citizen bo hwnwi mano, chwng sana thangkhe bobo. Bo swkango khoroksa dal bidal field o samung khai phainai, omo hai chini bukhukjwk okra. Bo swkango ADC haphangni tola o khe bo aro sub ZDO wngjak. Bini samung khaimani bo hwnkhe. Aboni ulo bo khaite khaite no haino hai yango State Cooperative Society o aro bo haino bo cooperative officer wngwi paithago bini haba samung khaimani haba bo yakarkha. Hwnkhe abo karwi bo khoroksa chini dophani dal bidal samungo belai kheno nangjak bai khoroksa sijak nukjak bukhuk, khoroksa well educated bukhuk. Bo hwnkhe kebo ya chini bwskango achukjak chini Madam Mrs Bonani Debbarma madam. Madam, nono chwng puilano lamsogo chini The Voice of Tipra channel. Khulumkha. Belai khe hambai. Tini o jora kaham nwng ano rwmani bagwi Voice of Tripura. Okay, madam. Chwng tini nini nwng bai khe oro kok sanani achuk laimani hwnkha hwnkhe omo hai se. Tabuk chwng chini Tipra haste gwnang nai sinai hwnkhe. Yak bara khe chini Tipra rokni bisingo chwng nai nai khe nugo. O, nai bidalno twino nwng to sijak nukjak, omor kwbang ba, kwbang manjagwi sijak nukjak phaimani. Hai diba? Hwnkha hwnkhe chwng tini nwng bai oro achuk laimani hwnkhe chwng tamjani bono dalok mislok da hanjinai saplujak kokthai ko. Chwng abo hai khe se chini society ni nangjak kok nwng bai khe salaina thang tongo. Haini bagwi chini o saplujak eba dalok mislok no hinsinai abo hai kok lama ang nono tini swngna muchungmani hwnkha hwnkhe puila. Chwng chini o haste o tonglaimani ba, chini society o tonglaimani ba, chini society ni kaisa tabuk yang yang naising naikha hwnkhe nukhung rogo yak bara khe family ta, nukhung rogo chwng kwbangmano bihik bwsaini bisingo belai kheno jwngjal, dal bidalno twi lainai, abo to kwbangmano tongo, kaisa kaisa, kaisa kaisa, hai diba? Hwnkhe omo hai je nukhung rogo kaisa je jwngjal ase mini. Aborokno twini nwng tamorok kisa sana muchung, puila nwng omono twini sagra hwnkhe chagra o, abono ulo chwng tei kubun swngmoro thanglaisini ta. Belai kheno hambai ani takhukno, tini jora kaham mankha, chwng chini dophano twi, chini society no twi, nok nukhungno twi, kok lam salainani, uram uram omo hai salainani belai khe nango. Aw, salaikha hwnkhe se budibo mano. Hwnkhe chwng omo hai salaimani bisingtwi chwng lukurokno bo kok thaisa thuisu kwcharwi mano. Aw, omo to kubuino tabuk o jorao chwng nasigwi naikha hwnkhe. Chwrai chwrai kaijaknairokbo kaglai phuilai. Bihik bwsai kaglai phuilai wngwi khapilaiya wngwi jwngjal patilaijak nugo. Ses porjonto khe borokni langmarok ariwi thangmarok nugo. Hwnkhe amo hai kheno kaijak borjak chakra wngjakrokbo kwbangma broken family rok nugo. Hwnkhe chini o yasi yagra chwng mokol bai naising naikha hwnkhe abo hai wng tongmani pisone ukulogo mo tamo karon chwng oborokno solution khlainani nango. Tamni hwnmale nukhung hwnkha hwnkhe foundation, chini dophani foundation. Chini dophani foundation, chini chwrairokni thinangno chwng songsai klangnani, chini nukhung hamkhe se kami hamo, kami hamkhe se amchoi hamo, amchoi hamkhe se dopha hamo, dopha hamkhe se ha hamo. Hwnkhe aboni bagwi chwng o kaglai phuilai nukhung khanani omo hai rok ta wngthung hwnwi chwng belai khe chaitok lainai nala nango. Hwnkhe aboni bagwi ek number chini karon hwnkha hwnkhe to chwng asole kaijaknani swkangbo chini o chwrai khonairokno bahai khe bihik bwsai wngnani, bahai khe nukhung khanani, abono twibo borokno class rok khlaina nango. Society o uram uram seminar khlaina nango. Sirina nango, busirina nango. Hwnkhe agi chini ama babu song, agini jora bo amo hai nugo. Hai phano agi ni chini buma bupha song, chini guardian rok, borok nailaiwi kailaio. Nailaiwi, thanglaiwi, kokrok sulaiwi, bo bongso bahai, bo bwtwi, tamo bongso, tangna kwrwng da wngkha, lumna kwrwng da wngkha. Hwnkhe amo hai khe ri salaiwi jani ja bongso, bo bongso o chwng to agi basilaisugo. Tiprasa bongso hwnkha khe Tiprasa bai no kaithwng bo, a Tiprasa ni bongso phano chwng ma sailaio. Sailaiwi akolai rwgwi kailaiwi rwi rwi amo hai khe chini takhuk bukhuk rokno kai phaimani nukmani kaklaima rok nuklaiya. Hwnkhe tabuk hwnkhe chwrai khonai rok borok phatsa khe kaijak sini swkang no chwng kasalaijak rok bo nukha. Hwnkhe abono no buma bupha rok tharwi baksa haino kaima rwlaikha. Hwnkhe salnwi saltham tongmani pore, mas kwnwi kwtham tongmani pore, hwnkhe borokni a wngkha hamjakmung rok paiwi mililaiya, buchilaiya wngwi jani sapra ja wnglaiwi. Hwnkhe abo bo kaisa karon. Hwnkhe chwng tabukni o jorao kwbangma kosto man tongma rok chwng nugo. Hwnkhe madam, aro kisa kok jora hai ma risinai. O kaklai phwlai je hwnmani abo. Chwrai rok abo immature hai. Haino kwlai na bwle? Aw, abo immature, borok sislap maya. Borok sai mansukya. Hwnkhe aboni bagwi ang khai a guardian rokni bo dos tongo hinwi ma hwno. Buma bupha. Je chwng chwrai rok chini bwsa bwtwi rokno bo jaga tong, bahai khe tong, boni porina jora borok porina nango. Hwnkhe kainani jorao chwng kaina nango. Hwnkhe abo guardian rokni bo ang onek somoyo dayi ma hwnta. Chwrai rokno. Chwraini guardian rok. Hwnkhe borok je immature, borok sai mansukya, sisukya, aboni bagwi chwng to tabuk jotono bwsa 1 ni class, nursery ni simi class 12 jora hwnkhe buma bupha bwsa bai tongna nango. Bono sirwi yakwi bujogwi kaham khe twi dulna nango. A twi dulmani yakni keplek kha hwnkhe chwrai rok onek somoyo borok sai manslaiya. Wngwi eko derawi immature. Borok jora wngya sini no abo, chwng thaipung ganthia no murna bagwi dakna dao. Dakna dai murkha bai immature abo murma ba thokliya wngkha. Hwnkhe abo chaliya wngkha. Hwnkhe amo hai onek somoyo immature ni bagwi bo chwng amo hai society o tabuk derawi tongma rok nugo. Abo kaisa kok berta hai da na, reason. Hwnkhe do abo to chwrai nini baksa abo bo kaisa wngmano hwnkhe. Tei baksa bwsa gwnang rok. Mangnwi maktham, abo hai buma bupha, eba suk rok nukjak rok, abo hai rok kagwi thangma rok lasa nukhung rogo, bihik bwsai kagwi thanglaima rok, aborok khe tamni bagwi rok wngthok tok wngna. Aw, ma, aborok bo, o somajo, aborok hwnkhe, abo hai rok wng thangkhe tai dopha abo kwlwkjak no hinwi mankha ta. Chini dopha tai kasai maya, abo bo chwng Kaitor hwnkhe amtwi rokno belai selengjago je kaglai phuilai, besa bebichar, jatre jat, podre pod. Hwnkhe abo hwnkhe onek somoyo chini obab onotoni bagwi bo kaisa point. Obab rokni bagwi baksa bwsarok phala nangkha hinwi samani. Baksa hinkhe ba obabni bagwi bwsai chari maya hinkha hinkhe ba tai kaisa jagao thangkha. Abo bo kaisa lacking of chini bono buchiri ri maliya chwng. Bwsai bwsa nukhung kaijak kha hwnkhe chwng dukhu bo kosto o bo chwng logi ri ma tongnai. Bahai khe hamna nangnai chwng abono no chwng kaichomna nango. Kintu bo abo nijini nukhungno yakarwi thangkha mane no abo chaya o yapri ma kwlai. Love, temptation. Chini o kwbangma chini prolobon phaimani aro tiki maya. Kwbangma chwng kaisa hwnkha hwnkhe to chwng jemon hor gana o gi tongkha khe gi unogo hinwi sama hai. Chwng emon ekta jaga o thang sogwi borok rok je a poribesh o sogwi mani abono kiphilwi phai maya bo aro kwchaui thango, abo haibo kaisa karon tongo. Tei kisa khe obab onotoni bagwi bo wngo. Tei kisa khe sak muchung twi. O aro hamtoktok, aro chatoktok. Abo hwnkha hwnkhe chini self control tongmaliya. Nijino somjogwi tongmaliya. Tabuk bo wansugwi si maliya. Bini a nukhungno bwsarokno khibi kwlang thangkha, hwnkhe bo je thangkha abo bwswk khe abo buduk kwswngjagwi chaya o thang sogwi sino abo boro jani paithak bo jaga jani thang sogwina paithak boro je thangwi kwchaino bo abo uansuk mayani bagwi deranani lamao no thangwi sogwio. Hwnkhe abo chwng tabuk abo hairoknani bagwi chwng bachai phaiyani nango. Chwng abo kaisa hwnkhe educated bo wngna nango chwng. Sikito rok bo amtwi wng tong hai phano sijakya. Chwng siya rok o chuwak phekjakno nwng siyawi baksa wngwi tongo. Siyawi wngnairokno hwnkha hwnkhe chwng bono bujogwi sujogwi kaham khe twi phai mano. Sititwi wngnai siwi se tongkha, bo sai se manwi tongkha. Amtwi rokno hwnkhe borokno bejak. Hwnkhe aboni bagwi chini society o hwnkhe chwng plus hwnkhe educated bo wngna nango. Educated bo society no naithok khai. Naithok rwo, swnam rwo. Hwnkhe chini buma wngnai je nukhungni bihik wngnai, bwsa wngnai bo position o tong. Aboni bagwi chwng belai khe chwng educated rok bo wngna nango, educated wngkha hwnkhe abono samiliwi mano. Hwnkhe tabukni o jorao hwnkhe chwng kaham khe naising naikha hwnkhe swrwnglaimani bo tongo. Tabuk je TV twi, je mobile twi, jatre ja o swngchar gwnangwi je crime, je somajni chaya hamya, aborok wngmani, abo joto chwraini hoiteno, okra hoite, chwrai hoite, buma hoite, bebakno chwng abo mokol bwskango tongma bai abo bo influence wng tongo. Hwnkhe aboni bagwi bo chini society o chwng abono educated wngya hwnkhe chwng abono avoid khai maya. Hwnkhe abo influence wngwi sitwtwi siyatwi rok influence wngwi abo bo chini society o derarwi tongmani chwng nugo. Hwnkhe amo hai khe. Hwnkhe madam tei kaisa kok to chwng kwbangmano salai thanglainai. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe nwng to khoroksa haba yakarjak. Hwnkhe nwng jephuru samung khai tongo office o, hwnkhe ang office o tongtwtwi nwng khoroksa nukhungni hik wngwi nai swkango ta. Tabuk to nini bwsarok bebak kheno chuk baijak, nini bwsa khoroktham. Ani sima jora twi hinkhe khoroksa hwnkhe to tamse khai tongo bo? PhD khai tongo. Tei khoroksa hwnkhe medical officer. Khoroknwi na medical? Medical khoroknwi. Medical khoroknwi. Hinkhe PhD khoroksa, medical khoroknwi nini bwsa je pori tongo. Nwng abo ayang office bo maintenance khaio. Nini bwsa nwng yango khoroksa tabuk PhD paitwtwi eba hai diba? Yang tabuk medical officer khoroknwi nwng abono aswk jora tisai nei paisuya kuna medical ni to. Hwnkhe paiti paiti rok. Hwnkhe aborok nwng bobo hai khe manage khe nwng khoroksa buma wngwi mo hai khe khai twi khe kisa chwngno sirkhe belai khe hamani madam. Ang belai kheno hambai. Tabuk hwnkhe to ang ani kok sana kwlaikha. Nini kokno ma sasinai. Khoroksa buma wngwi nukhungni. Ang khai to ang madhyamik pass khlaio 1977. Hwnkhe aboni porikha ang class 12. Ang to parani pass khlai phaio. Hwnkhe ang je poribesh o torkha, phiyaba ani ama babu songno ang belai prosongsa ma khlai, borok belai borok kaham. Kuno aswk ligi lagaio kwchajak kwrwi. Chini takhuk bukhuk buma bwsa bebak jotono naithok khe kaijago. Hwnkhe kunu kaglai phuilai kwrwi. Hwnkhe ani ama babu songbo belai borok kaham. Hwnkhe poribesh rok kaham no. A jaga ang torkha lokha. Hwnkhe chwraini simi no phwrwngwi twi phaijago. Hwnkhe bahai khe tongna nang, nukhung rok bahai khe khlaina nang. Hwnkhe bwsa bwtwi rok bahai khe khlaina nang, hwnkhe a chwrai phuru phwrwngjakma rok abo polo pokya. Hwnkhe Kaitorno belai khe hambai. Hwnkhe aboni pore to ang 12 pass khlaikha. 12 pass khlaiwi hwnkhe ang graduation Shillong o bo ang thangkha. Ani college hwnkhe Lady Keane College. Lady Keane College belai kheno bumung gwnang college belai Shillong o kaisa bwrwi rokni. Lady Keane College o ang porikha, hai phano unluckily kisisani bagwi ang aro complete khaimaya wngwi Tripura hao phai amono complete ma khlai baikha. Okay, okay. Hwnkhe jai hok, aboni pore hwnkhe to ang master degree bo khlaikha. MSW, Master of Social Work. Hwnkhe jai hok, hwnkhe chwng hwnkhe to Kaitorni samungo bo chwng belai involve ma wngkha. Saimano nini je tabuk tongnai chini pastor. Hwnkhe Kaitorni samungo bo involve. Hwnkhe tasara political bo involve. Agi chwng youth period to hwnkhe chwng belai khe sak tharwi election rogo ma khapikha. June 1988 o je election, jut sorkar phaiphuru, pura chwng kwmai ma tongkha election ni bagwi. Hwnkhe amo hai khlaiwi, jokhon sorkar phaikha, aphuru hwnkhe borok bwrwi officer nango hwnwi, borok appointment rwkha, chwngno puila appointment manai rok, jut ni period o. Hwnkhe appointment manwi, borok bwrwi officer nango hwnwi, Khowai o as a sub zonal development officer khlaiwi borok twlangwi thangkha. Hwnkhe Baijalbari, Basaibari ani duita office tongo. A office no ang control khlaio. Hwnkhe aboni pore hwnkhe ang a Khowai o no ani logi song bai ang malaiwi kaijaklaikha, nukhung khlaikha. Hwnkhe nukhung khlaiwi bo Kaitorno belai khe hambai, ani to chwrai boyos wngwi kaijak phano chwrai kwbangma no wngkha. Chwrai to ani khorokbrwi, chwla khoroknwi, bwrwi khoroknwi. Hwnkhe accidentally masa hwnkhe ang kwmajak. Tongma bwsa kwbang mano. Bwswk khe bo toling phaiphuru hwnkhe bo yang a toling bai khe bo fight khlai bwsano save khlaio. Hwnkhe bo eri bo charu. Thik chwng a example rokno bo chwng lana nango. Nukhung narwknani bagwi ani bwsa bo chanani bagwi everything is ever ready. Ani bwsani chamung ready. Ani bwsani chamung ready. Ar bini porinani bagwi master ready. Hwnkhe bo bini thunani jora, chanani jora, porinani jora. Hwnkhe bo somoyo bahai khe porinai. Hwnkhe bo position narwknani bagwi class o. Aboni bagwi ani extra uansuk class o. Jahate bo kaham result, tabuk hwnkhe to competition jug. Bwsa bwtwi rok 80%, 90% narwgwi first position, second position abo hai narwgwi porinani bagwi chini extra exercise nang bono tongna nango. Hwnkhe ang hard labor ma khlaikha ani bwsa bwtwi bagwi. Samung ma khlai, ani office bo ang punctual, ani office thik narwknani, ani bwsa bwtwi thik narwknani. Hwnkhe nwng bwrwi office level o samung khlai mane no onek onek chini daityo tongo. Yang office tai public relation narwknani bagwi, aboni bagwi chini extra chwng aboni bagwi chwng uansukmung tongna nango. Hwnkhe nok nukhung ani bwsarok kunu somoi obab wngya. Borokni bagwi ani nini rang puisa hwnwi chamung nungmung aborokno borokno sufficient ma rwnai. Hwnkhe borokno jora ma rwo. Hwnkhe borokno twiwi uram uram borokno kereng kothoma ma khwnaro. Chini dophani kereng kothoma. Chini a nini Khumpui, Chethuang, nini a kwbangma chini a mayung kuphurrokni a kereng kothomarok borokno sai ma khwnaro ta. Hwnkhe borok chwrai phuru belai jui chajago. Chwraini simino chini culture no phwrwngwi ma twi phaio. Nini rignai, risa, chini dopha, chini dopha kotor kotor rokni khoborrok chwng sawi borokno ma phwrwngo. Hwnkhe chwrairokno asole borok ba phwrwngkha hwnkhe rwngo. Chwng foreign ni borokno nukle swirokno se bwswk khe obedience khlaiwi tisawi tiphai phai hwnkhe borokno tam maya wngna ba. Haino, haino, haino. Hwnkhe aboni bagwi chini o phwrwngna kwrwng buma, twidulna kwrwng buma, dophano twidulna kwrwng neta. Buma bupha chwng jotono abo sak soina nango, phwrwngna nango. Phwrwngkha hwnkhe sabo rwngya tongna ba. Hwnkhe kha lok laina nango. Hwnkhe nukhungo walai suklai kwrwi tongna nango. Kok kwchang, yak kwchang, khuk kwchang. Hwnkhe chwrairokno ba borokni chamung tongkhe, kamung tongkhe, chumung tongkhe, borokni nangmani jora twi sufficient rwkhe, oi, ayang ta thangdi do, amo hai tangdi do, hinwi chwng borokno ma phwrwngnai. Hwnkhe aboni bagwi ang Kaitorno hambai ma rwo. Ani chwrairok borok jotono tabuksa jora twi exam se borok pass khlaibaikha. Pass khlai jani ja jaga borok nachuri khe je borok hamjakmani jagao. Hwnkhe abono hwnkhe chwng tabuk hwnkhe borokno jorao kaina nango. Kai pori twlang thana nango chwrai khonairokno. Hwnkhe abono buma bupha kwthang tong sini chwng thik thik khe borokno kwlang thangma khai chini daito wngwi borokbo, daito pai borokno bo ekta sohai khlai kwlang thana nang ta. Hwnkhe ang nono kwchwrma tei kisa kokma swng phisini madam do. Nwng to oro chwrai tok tabuk PhD pai bini kha, hwnkhe tei medical bo paini kha. Chwla bo bwrwi bo. Hwnkhe oro kaimani kok kasama bagwi ang nono kisa swngna muchungmani ta. Tabuk nwng khoroksa Tiprajwk belai sijak nukjak bukhuk wngwi nai. Kaisa critical question hai nwng sini nini anmo. Swngna muchungmani khe hai ta, tabuk nwng khoroksa buma wngwi nai sijak nukjak wngwi nai. Nini bwsajwk songno nwng ki intermarriage da hinsinai bono, cross cultural marriage da hinsinai, tam hinsinai, abo nwng sio, hwnkhe ang swngna muchungmani khe, mane nini bwsarokno nwng ki kubun dophani borok bai kainani bagwi nwng khoroksa buma wngwi nai mudu muchung eba chini sakni borok baino, chini sago, chini borokni bisingo bo kwbangma educated chwlarok tongo hai diba? Hwnkha khe nwng khoroksa sijak nukjak buma wngwi nai, nwng tamo rok uansuk kisa ani swngmano. O kok rok khe belai khe nang. Tabukni o jorao. Asole chwng buma bupha, chwng khai samajik borok, social borok. Hwnkhe chwng to Tiprasa wngwi achaimani. Tipra jwng mano. Hwnkhe taise chwng Dev Debbarma. Agi ama babu song. Chini ama babu song, ani dara koto song, da kwchar song, ani bai koto, ani takhu bukhurok no, ani ma babu song no kailima rok nuk ta. Wngkha bo bongsoni naidi, bo dophani naidi, bahai tamo bobtwi onek cherlaio. Hwnkhe bahai bobtwi tamo kwrwng dangkha, lekha pora kwrwng bongso dangkha, hwnkhe kuno music kwrwng, rwchapna kwrwng bongso dangkha, jati gusti biyang bosongni aborok nailaidi hwnwi sama bai. Hwnkhe agi chwrai simi ang aborokno nugwi naithok khe kokrok swnglaiwi kok suli kailai. Hwnkhe aboni bagwi ang bo puila ono ani dophani bisingo ang naina muchungo. Chini dophani bisingo, chini borokni bisingo no puila priority ma rwta. Hwnkhe ani chwrairokno bo ang ma phwrwngo. Age nijini bisingo no chamung milio, kamung milio, tongmung milio, kokrok milio. Chwng aro no ma nailaigrana. Hwnkhe aboni pore hwnkhe chwng alga uansugwi nailaiano hwnwi Kaitor muchung kha hwnkhe ba. Amtwi rok hwnwi bwkha rogo chabwi rok ma tong ta. Okay, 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 okay. Hwnkhe tabuk tei kisa nono ma swngphinai kho. Abo to kaimani nini abo kok kwcharo ongkhorkha ba, ma swnglaimani se, hai diba? Hwnkhe tabuk chini society no chwng nahar naikha hwnkhe, kwbang kuk, tamhinai bwrwi rok bo hindi chwla rok phano as a whole tai ko. Belai kheno jwngjal sitra, omo haino belai kheno kwswng thangbaikha. Wngkha hwnkhe, society no nwng tamo message rwna muchung eba tamo sana muchung? Romdi tabuk politics khainai rok bo belai kheno politics to mang bokhorok hapsugwi takhuk bukhuk ponto sinya abo hai wng thango, politics ni a boyaro kwlai thangkha hwnkhe. Hwnkhe tabuk nini religion phano hindi, aro bo haino abotwi takhuk bukhuk sinya hai kwbangma kwlaini kwlai tongo. Mane jese philo phano thangdi, a babaisa man thangkhe chini borok, a babaisa ono haino kwlwk sugwi thango. Tei aboni ukulok kaham bini, tamhinai bwskang ukulok abono twini bo uansukna rwngya abo hai wng tongo ta. Borokni bisingo abo hai mentality wng thango. Wngkha hwnkhe ang kok sana mankhe balance o chwng tongnani nangmani kok hai wngjago ta. Hwnkhe nwng tam hin chini society ni as a whole omo hai kaisa ubrum jabrum no hinsinani balance o kwrwi ta. Omo hai tong halo nugwi nwng tamo sana muchung chini society ni thini bo tamo kok rok sana muchung? O kokrokno twi bo ang belai khe uram uram ma uansukha. Nini o kokrok bo belai khe nangmani. Chwng balance o chwng tongna nango. Tabuk chwng nukha, chini onek somoyo chwng religion o phan thangsi. Religion phan thangwi aswk khe bisingo hapkha. Hwnkhe bisingo hama bai jati gusti rok sinilailiya. Hwnkhe cherlailiya, thanglailiya, kalailiya. Kintu chwng religion tabuk chwng to tabuk Kaitorno poito khlainai. Chwng Kaitorni kokno chwng uansuknai khe Subrai Jisu jokhon bo Kaitorni ministry ongkhoro, bo aphuru bini jati gusti Galileo se thangwi samung tangna hwnwi thango. Chwng chini dophano chwng nasigwi naikha hwnkhe, rutugwi naikha hwnkhe, buini bisingo chwng habwi torwi logwi maya. nijini bisingo se chwng samung ma khlainai. Aboni bagwi chwng puila o hwnkhe chini jati, gusti, bongso, boli, takhuk, bukhuk, buma, bwsa, borok kwlwgwi tongkha, bo boro kebengjagwi tongkha, aborokno chwng record nana nango, chwng tisana nango, saimana nango. Ang ani nukhung hamkha hwnkhe se, ani takhuk bukhuk hamkha hwnkhe se, ani bongso boli hamkha hwnkhe se, ang aro phan taibo kwrak wngnai. Chini kobono sao je unity is strength. Chwng chini thansa tai unity abo tai chini dophano risalainani. Chwng tabuk politics o phano wngkha, bulai tong, thalai tong, takhuk bukhuk rok phano se kwthalai liya. Kintu a jaga o hingsa hingsi, a jaga o onekta chini uneducated bo hwnsinani, hwnkhe abo foundation, society foundation wngya, pura wngsokya, abo bo chwng hwnsugwi mano. Chwng tabuk nugo, chwng to buini dopha bai gana gana tongma ba, sikam rok bai bo tongma, borok jesa ma party phan khlai tong, jesa religious phan khlai tong, borok khe kok thaisa. Bongni nok, bongni bisingni kokno nwng khna glak. Borok chapjagwi khibi riro. Hwnkhe hai hwnwi sakha hwnkhe se borok thansa wngwi thanglai. Borokni tos hakhe sebom bai se borok thansani mari sijagwi thango. Abono, abo kaisa foundation. Hwnkhe chwng chini bisingo tabuk phano chaplainani, education thumlainani, abo taibo chwng salaina nangkhu, silaina nangkhu, chapjaklaina nangkhu. A je walai, toklai, bulai, soklai, a jwngjal no katinani bagwi chwng onek aboni somosya somadhanni bagwi a jwngjal no solve khlainani bagwi chini onek chwng raida rok rutuklaina nango. Hwnkhe aboni bisingo hamjakmani hwnkhe kotor. Chini hamjakma, chini khakchangma, chini tongthokma, chini khalokma, chini saksoima, chini twi dulma, a manwirok chini thani komirik komirik wng phaibaikha tabuk. Nwng politics hapkha hwnkhe politics ni bisingo habwi abo tei jati gusti sinilailiya. Bo mane, tabuk birodhi party hwnkha hwnkhe bo a birodhi no chwng nasle laimani tei bini bono, bini kaham phai phano chwng kebenglai tongsinai. Amtwi rok ma chaya tabuk. Hwnkhe aboni bagwi dopha hamari maya. Hwnkhe aboni bagwi chwng ek number hwnkhe to education, educated wngna nango. Dui number hwnkha hwnkhe chwng taibo chini dophano twi soseton wngna nango. Hwnkhe tin number hwnkha hwnkhe chwng belai khe o hamjaklaimarok. Chini a je dophani kwrwng hwnwi sinai tongnairok, sinai hwnwi tongnairok, borok kha bai khlaiwi chwng bo jaga dera kha, aborokno twi dulwi somosya somadhan khlai khakloi, kha loklai, kha kwthwi monok lainani nang ta. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe madam, chwng kok to sasolai sinai, haiphano aboni swkang tei kaisa swngna muchungmani tongkho. Nwng khoroksa bukhukjwk hwnwi mankha eba women's, bwrwi. Nukhungni wng to chakrajwk bwle. Hwnkhe chakrajwk nwng khoroksa bwrwi wngwi nei. Tabuk nwng women's ni right, women's right no twi nei. Nwng tamo uansuk chini society o yak bara khe. Chini Tipra rokni bisingo tabuk women's ni right bobo hai. Aborokno twi nini bobo sana muchungma rok tong kisa, je sijak, women's right no twi nwng kisa nukhung khajak ba, bobtwi uansuk nwng aboni kisa sagra di. Chini, chwng to tabuk jodi phano chwng agi matritantrik, chwng agi chwng nugo je chini ama song, chini nana song, borokno pomrwi ma kaijago. Kintu tabuk chwng buini dopha bai influence wngma bai, chini bishes khlai chini o Tiprasa rokni bisingo hwnkha hwnkhe bwrwi rokni right chwng onek jagao maya wngwi tongo. Hwnkhe buini dophano swrwngwi chini bwrwi rok kisa indirectly torture wngwi tongo. Mane besi khlai hoito samung phano ma khlai sinai, besi khlai demand phano khlaijak sinai, besi khlai chap khlaio. Hwnkhe indirectly abo lack of education ni bagwi bwrwi rokni upore je torture indirectly phai tongmani. Hwnkhe aborok no, aborok wngwi tongo, aboni bagwi chini women songni chini right. Jemon tabuk chwng onek jagao chini bwrwirokni upore chwng bwsa kwbang khlainani bo bwrwirokni right tongo. Hwnkhe chwng tabuk bwrwirokni bo education khlainani right tongo. Highly qualification khlai bo joto jagao no available wng tongnai, available bo wng tongkha tabuk, right, abo hai nugwi tongo. Hai phano aboni upore, bwrwirokni upore kisa kisa torture tongmani. Chwng abono avoid khainani bagwi chwng sakthar laina nangnai. Hwnkhe soman, joto jagano soman odhikar. Equal right. Property, equal right. Soman odhikar, bwrwirokni je odhikar, chwlarokni bo odhikar. Hwnkhe bwrwirokno khe kisa chwng sinsirap tongmani, nungmani, aboni bagwi chwng borokno bo freedom rwnani nango. Hwnkhe aboni bagwi soman soman kheno twlangna nango. Bwrwi chwla jotono a jagao bini bagwi bo kunu komya, bini bagwi bo komya. Borok chini bwrwi educated wngkha khe chini taibo chini nukhung, dopha, hwnkhe tai society, taibo abo chwng sawi phaio. Hwnkhe aboni bagwi chwng women's ni je right tongmarokno chwng abo belai khe mana nango. Hwnkhe joto jagano equal khe mana nango hwnwi ang ma uansugo. Okay. Hwnkhe chwng paithakni bagwi thanglaisinai. Paithago ni kisa lukurokno tamo sana muchung tei kisisa. Acha, tini no jora kaham manmani bagwi ang belai kheno hambai. Ang paithago ang o kokno sana muchungo je chini society break ta wngthung. Bises khlai tabukni o jorao kaglai, phuilai, walai, suglai wnglai tongmarok. Tai bises khlaiwi hingsa, hingsi, hamjakma komiwi phairwmani aborok ta wngthung. Ani o society, chini o Tiprasa society kawi to phaikha, kasai phaikha, tabuk taibo kanani bagwi chwng belai khe taibo chini o society o chwng hamjagwi, kha lok laiwi, khoroksa tai khoroksa chuba laiwi, chaya o ta thangthung. Hwnkhe tabuk chwrai chwrai chini buma chwrai chwrai rok kaglai phuilai wngwi tongma bai chwrai khonai rok onek dikdari. Hwnkhe bises khlaiwi ang sana muchungo je nukhung kwtal khanai rok ba chini kaglai phuilai wng tongnai. Hwnkhe aboni bagwino ang Kaitor hamari khlaithung jotono no, chini society no taibo kuchuk kotor kolok khlaithung, aswk sai ani kok ang lukurokno sana muchungo. Okay. Belai belai hambai nwng chwngno rwgwrwma bagwi. Nai tongnai lukurok, norok khna khna nuk khna chini khoroksa belai kheno okrajwk, borom gwnangjwk, bo chini dal bidal no chini nukhung hamkraini kokno eba society o tamo wng tong omo hai nangjak kokno no salaimani khnakha. Chwng thinango haino hai chwng chini o pando chwng bono romwi twi phipinai, aphuru chwng khwnalai phini bini bisingtwi, tini khe chwng ono ma mwthak sinai. Haino bagwi lukurokno koina muchungo norok nai tongni sewi chini o program no. Tei madam no belai belai kheno hambai. Hambai, khulumkha.